Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Шупашкарти коопераци институчӗн ӗҫ коллективне сумлӑ менелникпе, йӗркеленнӗренпе 50 ҫул ҫитнӗ ятпа саламларӗ. 50 ҫул – паллӑ ҫул. Утса тухнӑ ҫул-йӗре пӗтӗмлетмелли вӑхӑт. Ҫак тапхӑрта коопераци институчӗ аслӑ пӗлӳллӗ 30 пин ытла специалиста вӗрентсе хатӗрленӗ. Вӗсен хушшинче Михаил Игнатьев та пур. Чӑнахах та эпӗ ку институтра вӗреннӗ. Иккӗмӗш пӗлӳ илнӗ чухне хамӑр ӗҫре юриспруденци ыйтӑвӗсем Раҫҫей Федераци рынок экономикине кайнӑ хыҫҫӑн питӗ нумай тухса тӑчӗҫ. Ҫавӑнпа та тав тӑвасшӑн хамӑн преподавательсене майпа усӑ курса пурне те пӗтӗм ҫак институт коллективне тав тӑвасшӑн. Мӗншӗн тесессӗн сирӗн ҫитӗнӳсем чӑнахах та питӗ паллӑ. Сирӗн пултӑр яланах тӑнӑҫ пурнӑҫ, ырлӑх, сывлӑх, телей, ҫемьесенче ачи-пӑчисем питӗ нумай пулччӑр. Уяв ячӗпе! Наукӑпа педагогика ӗҫ-хӗлӗнчи ӳсӗмсемшӗн коопераци институчӗ Раҫҫей Президенчӗн Тав ҫырӑвне тивӗҫнӗ. Ӑна пысӑк кӑмӑлпах коллектива республика Пуҫлӑхӗ пачӗ. Патшалӑх наградисене институт ӗҫченӗсем те илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Ольга Григорьева, Андрей Спиридонов.